Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geçenlerde bildiğimiz gibi ben Almanya jalsasına katılmak üzere gittiydim. Bu konuda ben Berlin'de geçen cuma verdiğim cuma hutbemde detaylı olarak beyan etmiş bulunuyorum. Nasıl Allah-u Teala'nın lütuflarını biz Allah-u Teala'nın lütuflarını jalsada indiğini gördük ve hissettik. Ayrıca Almanya cemaati bazı programlar hazırlamıştı. Orada da Allah-u Teala'nın lütfunu görmem mümkün oldu. Yüce Rabbimizin lütuflarının yeni yollarını biz gördük. Yeni yollar açıldı. Almanya cemaatinin şimdi bunlardan daha mümkün olduğu kadar en fazla bu yollardan istifade etmelidir. Almanya'ya giderken ve dönerken Avrupa'nın diğer ülkesinde de kısa olarak ikamet ettim. Geçenlerde Belçika'da ve dönüşte Hollanda'da gerçi kısa bir orada ikametim oldu. Fakat Allah-u Teala'nın lütuflarını orada da gördük. Belçika'da bir gece kaldık. Akşamleyin biz oraya geçtik. Akşamleyin bazı yeni biat etmiş olanlar ve cemaate yaklaşmış olan bazı arkadaşlarla bir meclis vardı. Orada mülakat yaptım onlarla. 60-70'e yakın erkek kadın bu mecliste oradaydılar. Onlara da ben bir nasihatte bulundum. Bu meclis arasında bazı yaklaşmış olan yaklaşmış olanlara Allah-u Teala onlara şerh-i sadr verdi. Yani tam olarak teselli buldular ve biat ettiler. Allah-u Teala onların biat etmelerine kendilerine nasip etti. Ben bu mecliste onlara anlatıyordum. Hazreti Mesih-i Mevud Aleyhisselam ahirinde ortaya çıkmış olan Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın işini Aleyhisselatü Vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendisinin işini tamamlamak üzere bu dünyaya geldiydi. Ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçekleştiği büyük bir inkılap, yani hayvanlara benzeyen cahillere gerçek insani değerleri tanıttı.
दरिंदगी की हद तक गिर जाते थे। Onlara insan ve daha sonra bilgili insanlar yaparak Allah-u Teala'ya yaklaştırdı onları. Ve böylece onlar Allah'lık insanlar haline geldiler. Ve doğuş gayelerini tanımakla kalmayıp aksine onları elde etmek için çaba sarf ettiler ve yüce mertebeye ulaştılar. Allah-u Teala ile öyle kuvvetli alakaları kuruldu ki dünyanın her şeyini hiç gördüler. Onun bir değeri gözlerinde kalmadı. Onların dünyaları dahi din haline geldi. Ve Kur'an-ı Kerim'in verdiği gaybi habere göre aynı şey Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam aramızda yaratmak için gönderilmişti. Onlar arasında bir insan, ben zannediyordum ki Ahmedidir. Onun sözlerini duyduktan sonra, fakat o ana kadar biat etmemişti. Ancak cemaate çok yakın idi. Benim sözümü bitince izin alarak ayağa kalktı. Zannederim Garplı, Morakolu idi. Ve çok hissi bir şekilde dedi ki, bugün sizin sözlerinizi duyduktan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın görevi budur ki insanları Allah'lık insanlar haline getirsinler. Bugün ben bunu öğrendikten sonra söz veriyorum, kendimi de ıslah edeceğim ve inşallah Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımcısı olarak İslamiyet'in gerçek talimatını dünyaya yaydıktan sonra dünya insanlarını Allah-u Teala'ya yaklaştıran olacağım. Dedi ki bugün ben Ahmediye cemaatine girmeyi ilan ediyorum. Daha önce benim şüphelerim var idiyse de bugün sizin konuşmanızı dinledikten sonra artık yok olmuştur. Dedi ki beni biatimi alın ve beni Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Sultanı Nesir yardımcıları arasına katın. Öylece o biat etti ve 7-8 kişi daha onunla birlikte cemaate katıldılar. Onun raporunu Macid Bey Vekilü Tebşir yazmaktadır. Al-Fazıl gazetesinde yayınlanacak. Bütün bu biat edenlerin hissi bir durumları vardı. Ve bir azim vardı. Biz bu dünyamızı ve ahiretimizi süslemek için her ne gerekiyorsa biz onu yapacağız. Ve elde ettiklerimizi daha da diğer insanlara da ulaştıracağız dediler. Oradaki biatler, olan biatler arasında, yeni gelenler arasında tebliğ coşkusu çoktur. Ve ilk olarak kendi aileleri ve akrabalarından başlıyorlar, işe giriyorlar, tebliğ yapıyorlar ve yavaş yavaş onları gerçek İslamiyet'e katmaya çalışıyorlar. Allah-u Teala'nın lütfuyla onlar arasında büyük bir coşku vardır. Şunu da söyleyeyim burada. Geçen Cuma'dan önce 3 gün önce Belçika'nın da Celsa salanası vardı. Geçen Cuma hutbemde ben onu beyan edememiştim. Belçika cemaati de Allah-u Teala'nın lütfuyla şimdi biatler ve irtibatlar ve Ahmediye cemaatini mesajını iletmek için hızlı bir şekilde ilerlemektedir. Aslında Allah-u Teala bu yolları açmaktadır. Dünyada bir rüzgar esmektedir. Her yerde cemaatimizin gerçek teşekkürü budur ki Allah-u Teala'nın açtığı yollardan tam olarak istifade edelim ve yeni gelenlere göz kulak olalım ve kendi ıslahımızı da dikkate alalım.
उससे भरपूर फायदा Ona da dikkat edelim. Sonra söylediğim gibi geçen dönüşte Hollanda'da da ben ikamet ettim. Hollanda'nın celsası da bugünden beri başlamaktadır. Allah-u Teala celsaya katılanlara celsanın bereketlerinden istifade etmelerini kendilerine nasip etsin ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarına varız kılsın. Onların celsaları bereketli olsun her bakımdan. Ve daha sonra bunlarda eskisinden daha fazla terbiyet ve tebliğ sahalarında çok ileri gidenlerden olsunlar. Orada İslamiyet aleyhinde orada burada mutlaka bir ses çıkmaktadır. Onların daha fazla dua ve çaba sarf etmeleri gerekir. Bütün yan kuruluşlar ve cemaat dahi irtibatlı bir şekilde İslamiyet'in güzel talimatını her ülkenin her vatandaşına ulaştırmaları için çaba sarf etmeleri gerekir. Ben yolculuk hakkında söylüyordum. Bu yolculuk esnasında bazı Arapça konuşan yeni nev mübayiler ve cemaate yaklaşmış olanlarla mülakat yaptım. Bir zat cemaate yakın olan biyet etti. Söylediğim gibi Allah-u Teala bir rüzgar estirmiştir. Allah-u Teala onların kalplerine teselli vermektedir. Olağanüstü bir şekilde Ahmediyetin doğruluğu onları açmaktadır. Bizim de görevimiz olmalı. Görevimizdir ki bu lütuflardan istifade etmek için, payı almak için kendimiz tarafından da en fazla çaba sarf edelim ve bu cemaate girenler gerçek İslamiyet'e yaklaşsınlar. Bu yeni gelenlerin hissi durumu beyan etmek mümkün değil kelimelerle. Kısacası bu her iki ülkeden de bahsettim kısa olarak. Allah-u Teala'nın lütfuyla her tarafta öyle bir rüzgar esmektedir ve Allah-u Teala'nın lütuflarının kapıları öyle açılmaktadır ki kısa orada ikametim esnasında da Allah-u Teala'nın lütuflarını görmem mümkün oldu ve yeni katılanlar yeni bir his ile ve coşkuyla Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını daha diğer insanlara iletmek için çaba sarf ederler ve ilan ederler. Ve bu inkılap saniyelerde onlarda doğduğunu biz görüyoruz. Geliyorlar, konuşuyorlar ve orada o mecliste onların durumları değişiyor ve yeni bir coşkuyla ve hislerle oradan kalkıp gidiyorlar. Bu lütuf, özel lütuf, öz lütuf ancak Hazreti Allah, Yüce Allah tarafından Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yardımını göstermek içindir. Onun bir manzarasıdır ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ilhamının yeni yönleri açılmaktadır. Yan soruka ricalun nuhi ileyhi minessema. Sana gökten ilham indirdiğim insanlar, vahiy ettiğim insanlar sana yardımcı olacaklardır ve gerçek budur ki onlar arasından öyle insanlar vardır ki Yüce Allah onlara hakkı arama coşkusu onların kalbinde yaratmıştır. Sonra onlar cemaatiyle irtibat haline geçiyorlar şu yahut bu şekilde ve Ahmediye yani gerçek İslamiyet'in güzel talimatı onların kalplerine girmiş olur. Şimdi Molla ne kadar çaba sarf ederse etsin Allah-u Teala'nın temiz ettiği kalpleri ve bize yönlendirdiği kalpler onların mollaların maddi korkutmalar neticesinde Allah-u Teala'nın imanını nasıl zayi edebilirler ve nasıl orada zaaf gösterebilirler. Geçen günlerde bir rapor ben görüyordum. Kamerun ülkesinden orada bizim muballik diyor Nijerya'nın eline verilmiştir bu. Kamerun'un İngilizce konuşan bölge
dışında Fransızca konuşan bölgesinde de cemaat hızlı bir şekilde ilerlemektedir. एरिया के स्पूर्त है काम Bu sebepten dolayı अंग्रेजी बोलने वाले इलाके के बाद Ahmediye cemaatinin yerel muhalifleri, mollalar बड़ी तेजी से जमात ve bazen orada Pakistanlı mollalar giderler, tebliğ cemaatinden yahut diğer mollalar, onların hasetleri daha da çoğalmaktadır. Yazıyor हैं और ve diyor ki Pakistan'da tebliğ cemaatinden bir grup bazı yerel mollalarla birlikte 29 Mayıs'ta geçen 29 Mayıs geçmiş olan लिखते हैं कि günü पाकिस्तानी bizim Mafi cemaatinin camisine geldiler 29 मई को ve cemaat aleyhinde 29 मई orada abuk sabuk konuştular हमारी ve cemaatin arkadaşlarını saptırmak istediler. Bunun üzerine arkadaşlar onlara dediler ki eğer namaz kılmak istiyorsanız, namaz kılmak için geldiyseniz gelin. Yoksa çıkıp gidin. Biz sizin sövmelerinizi duyamayız. Bunun üzerine bunlar oradan ayrıldılar. Fakat oradan 60 kilometreye yakın bir yerde bizim Betüselam adlı ikinci bir camimiz var. Geçen bu sene bunun açılışı yapılmıştır. Oraya gittiler ve o cemaat, yakın cemaat arasında hilafet celsası yapılmaktaydı. Ona katılmak için insanlar oraya gitmişlerdi. Birkaç insan orada vardı. Onların yanına gittiler ve onları korkuttular. Onların sözlerini duymadılar, dinlemediler ve sizinle birlikteyiz demediler. Fakat yerel mollalar dahi vardı, diğer bazı ileri gelenler vardı. Onun neticesinde bir şey yapamadılar. Bu mollalar bizim camimiz açılışı yapılmış olan camiden Kur'an-ı Kerim ve diğer literatür götürdüler ve orada dışarıda bir yazı vardı, onu da kırıp oradan götürdüler. Bizim cemaat arkadaşları gelince yöneticilerle irtibata geçtiler. Gerçi orada bizim aleyhimizde oradaki yöneticileri saptırmışlardı. Bunlar Müslüman değil ve fesat çıkaran ve cemaat ülke aleyhinde bunlar işlem yapıyorlar. Ama oradaki yöneticiler ile cemaat irtibat haline geçti. Bunlar teröristtirler dediler. Orada büyük bir yönetici vardı. DPO, oranın başkanı, cemaatin açılışı olduğu zaman oraya geldiydi. Muamele ona gittiği zaman şimdi bunlar gittiler. Gelecek bunlar buraya gelirlerse bana haber verin. Ben bunlar aleyhinde bir dava açacağım ve onlara hepsini yakalayacağım. Bunlar çaba sarf ederler. Fakat Allah-u Teala öyle bir rüzgar estirmiştir ki Allah-u Teala biyetleri ettirmekle kalmayıp diğer insanların cemaate girmemiş olanların kalbinde de dahi sevgi yaratmaktadır cemaatimiz için. Bunlara Afrika'da yaşayan diyorlar, dünya bilgisinden fazla vakıf değil, fakat onların kalplerini Allah-u Teala yekin nuru ile doldurmuştur. Onlar imanlarında kuvvetlidirler. Şimdi bu sözde bu ulemalara aldanmazlar. İmandan döndürmek şeytanın işidir. Ve o demişti, Ya Rabbi, senin öz kulların vardır ki ben onları yakalayamayacağım ama diğer insanları ben her yoldan saptırmaya çalışacağım. Kısacası bu saptıranların görevini onlar yapsınlar. Ancak Allah-u Teala ile özel alaka kurmuş olan insanlar, doğruluğu görmüş olan insanlar, Allah-u Teala'nın halis kulları haline gelmiş olan insanlar inşallah daima imanlarını koruyacaklardır ve her yerde biz bunu görüyoruz. Şimdi ben bazı diğer hadiselerden bahsedeceğim. Allah-u Teala nasıl bazı kimselere yol göstermektedir. Hayret verici bir şekilde onlara yol gösterir. Kırgızistan'dan bizim müballik yazıyor.
geçen Ramazan'da bir zat biat ettiydi. Bir dini cemaatin bir üyesiydi. Benim hocalarım pisliklerden korunmam için ve doğru yolda yürümem için bir dua öğretmişlerdi benim hocalarım. Bu duayı öğreneli bir yıl geçmişti ama ben o duayı yapmamıştım. 3-4 gün önce ben Yüce Allah'a dua ettim. Kendi lütfunla bana doğru yolu göster. Bu duadan sonra 3-4 gece sonra ben rüya gördüm. Ben bir dağın tepesindeyim ve orada birçok tepeler daha vardır. Ben bir tepeden atlayarak ikinci o tepeye geçiyorum ve önümde 2 tane maymun çıktı. Birisi soluma yapıştı ve öteki de direkt olarak önüme geliyor. Ve ondan sonra kuvvetli bir şekil geliyor ve kuvvetli bir zat geliyor ve o maymunu ayırıyor benden ve ondan sonra da ben uyandım. Ben hayret ediyordum, bu nedir? Ondan birkaç gün sonra Ahmediye cemaatiyle irtibata geçtim ve cemaat konusunda bilgi verildi bana. Birkaç kitap okuduktan sonra Allah-u Teala'nın lütfuyla biat ederek Ahmediye cemaatine katıldım. Daha sonra bu cemaatin rüyamın tabirini de gördüm. Hadise göre bugünün bu zamanın ulemaları maymundurlar ve bu cemaat beni onlardan kurtarmıştır. Sonra Endonezyalı bir dost vardı. Biat edeli birkaç sene geçmişti aradan. Fakat diyor ki ben bir defa hastalandım. Hastanede Ordu hastanesindeydim. Askeri hastanede bir rüya gördüm. Büyük bir ekran vardır ve orada kelimeyi eşhedü la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah yazılı gördüm. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim ve diğer bazı hadisleri gördüm ve sonunda bu kelimeler yazılı gördüm. İslam'dan önce ölmeyeceksin. Kıyamet daha gelmemiştir. Ve ondan sonra şu yazılıydı. İnsanın hayatı bir kitap gibidir. Bu kitap insanın yaratılışı gibi açılır ve insan ölünce kapanır ve hiçbir zaman tekrar açılacak. Bu kelimelerle bir cümleden rahatsız oldu bu zat ve cümle buydu. İslam'dan önce ölmeyeceksin. Hayret içindeydi. Ben Müslümanım. Müslüman olmama rağmen Allah-u Teala niye bunu bana göstermiştir? Sağlığa kavuştuktan sonra birçok kitabı okudu, din kitaplarını. Bir hadis okudu. Orada Müslümanlar 73 fırkaya ve onlardan bir fırkanın necat bulmuş olduğunu gördü. Sonra Ehl-i Sünnet cemaatini araştırdı. Belli bir allame yahut molla ile karşılaştığı zaman mutlaka soru sorardı bu konuda. Ve cevap daima bu olurdu ki biz Ehl-i Sünnet vel cemaatiz. Ancak kalben bunu kabul etmiyordu. Yıllarca bu naci fırkayı aramaya çalıştı. Necat bulmuş olan fırkayı ama bulamadı. Ondan sonra Mekke'ye gitti hac için. Orada da Ehl-i Sünnet vel Cemaat fırkasını tam olarak göremedi. 1998 senesinde tekavüd oldu. Emekli ayrıldı ordudan ve ondan sonra biat etti. Rahatsızlığından bahsetti birisine. Rahatsızlığını açtı birisine. Bu ne? Ben bunu niye anlayamıyorum? Sonra dedi ki cemaat için gereklidir. Birisi dedi cemaat olsun, cemaatin bir imamı olsun ve ona bağlı insanlar olsun. Ve daha sonra açtı bu konuyu. Ahmediye cemaatine girdikten sonra एक जमात का एक इमाम हो और फिर उसके पैरोकार भी हों और वजीद वजाहत करते हुए बताया İmam dahi öyle olsun ki uluslararası mahiyetinde olsun ve ona bağlı olanlar tam olarak ona itaat etsinler. Gayri Ahmedi yüzbaşıyı anlattı binbaşıya
तो अहमदी कर्नल ve साहब bu ने cemaat बताया Hazreti Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın कि ज़माने cemaati में Hazreti जमात Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselatü Vesselam'ın halifesidir. Ahmedi cemaatinin onun üzerine bir gayri Ahmedi bir हाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की o zaman जमात अहमदिया के बानी yüzbaşı vardı. Gayri mollalara göre bunlar fitnecidirler. ये जो गैर अहमदी Ahmedi थे उस वक्त yüzbaşı gerçeği anlattı ve dedi ki Hazreti Mirza Ghulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselam नजदीक tek başına imamdır ki bu zamanda İmam Mehdi olduğunu iddia etmiştir. Bundan sonra gün geçtikçe बताया bu कि हज़रत मिर्जा गुलाम imanım çoğaldı वाहिद शख्सियत ve हैं जिन्होंने इस ज़माने में sonunda biat इमाम etti. मेहदी होने का दावा किया Ve biat ettikten sonra इसके बाद दिन ब दिन tebliğ sahasında da daha ileri adım atmaktadır ईमान में तरक्की करता ve गया। coşkuyla tebliğ yapmaktadır. O kadar fazla coşkusu var ki müballik anlatıyor. Sanki bir delilik haline gelmiştir. Ve bazı cemaatler dahi onun eliyle kurulmuştur. Sonra Gambiya'nın amiri diyor ki वोट देने वाले कि जुनून की हद तक बड़ा हुआ है Upper River Region bölgesinde Saray Mahmud adlı bir yer var. Orada bizim camimiz var. Ahmedi ve gayri Ahmedi orada birlikte namaz kılarlar. 2 ay önce रीजन में yakındaki o köyde gayri Ahmediler camileri yaptılar. Saray Mahmud'tan जहाँ bazı kimseler oraya gidip cuma namazını kılmak istediler. Cuma namazından sonra sabah namazından sonra ormana gitti ve ondan sonra eve geldikten sonra uyudu. Rüyasında gördü ki Ahmedilerin camisine gitmektedir ve ona dendi ki senin bırakmak istediğin Ahmedi cemaati Allah-u Teala'nın katında daha makbuldur. और ख्वाब में उसे ये कहा गया कि जिस मस्जिद को तुम Gayri Ahmedilerin camisine gitmek istiyordu. Allah-u Teala dedi ki senin ज्यादा कबूलियत का दर्जा रखती है Ahmedilerin camisini bırakıyorsun. Allah katında bu daha makbuldur. Onun derecesi daha yücedir. जो पढ़ने जा रहा है Şu anda gitmek istediğin camiye अहमदियों की मस्जिद nazaran वो कबूलियत bu rüya gördükten sonra Ahmediye camisine gitti ve orada namaz kıldı ve rüyasını anlattı ve dedi ki जागने के बाद gerçek açılmıştır bana. Ahmediye gerçekten doğrudur ve bunu dedikten sonra biat etti ve ihlas sahibi bir Ahmedidir. और कहा कि मुझे Gambiya'nın amiri yazıyor. खुल गई है और भी अहमदियत वाकई सच्ची है और ये कहकर वो Orada bir Konfida adlı bir köy var. बड़े मुखलिस अहमदी Samba Calu कैम्बिया bir rüya gördü orada. Beyaz bazı insanlar Pakistanlı elbiseleri giymişler bir yerdedirler. Ben soruyorum bunlar kimlerdir? सांबा जालू Bunlar Kadiyan'dandırlar deniyor ve gelecek olan Mehdi bu onun Mehdi'nin arkadaşlarıdırlar ve Samba bilmiyor Kadiyan nedir. Ondan sonra gördü ki güneş ve ay batıdan doğuya gidiyorlar. Öyle ki beyaz insanlar anlatıyorlar ki Mehdi'nin gelmiş alametidir bu rüyasında. Samba Bey पीछे मगरिब से मशरिक की तरफ जा रहे हैं Frafini köyüne gittiği zaman orada Gambiya amirini gördü. Görür görmez dedi ki ben bunu görmüştüm rüyamda. सांबा साहब Cemaat tanıtıldı kendisine ve orada biat etti ve biatten önce Samba Bey mollaların और उन्होंने देखा arkasında yürüyerek müşrikane bir hayat geçiriyordu. Şimdi biat ettikten sonra 5 vakit namaz kılar. Mal fedakarlığında da bulunur. Çandarlar da verir. गुलामों के पीछे लगकर Ve temiz bir hayat geçirmektedir şimdi. बैत के बाद ये साहिब 5 वक्ता नमाजी हैं और माली मुआवनत Daha में बड़े sonra पेश हैं जमाती चंदों में बड़े आगे बढ़े हुए हैं और एक पाकिज़ा bir zat vardır Muhammed Ramazan bir misyonerimizin yanına geldi. फिर Sizin cemaatinize katılmak istiyorum dedi. एक Bizim müballik dedi ki मोहम्मद रमजान साहब ये एक हमारे मिशनरी के पास आए Mahmud Bey şehit olmuş olan o zaman Tanzanya'daydı. जमात में शामिल होना चाहते O anlatıyor. Sordum dedim ki cemaatin ile tanıştın mı? बल्कि ये Ben मोहम्मद zamanımı साहब çok शहीद zayi ettim. Şimdi 3. defa Allah-u Teala bana yol göstermiştir. Onun için ben bugün karar verdim. मैंने पूछा कि Mutlaka आपने biat किताब edeceğim. हासिल किया है? O वैसे ही dedi आप आए हैं। कहने लगे, ki मैं पहले Allah'tan yol istemişti. Doğru insan kimlerdir? 3 defa bana rüyamda Morogor'un Ahmediye cemaati gösterildi ve sonunda ben şunu da gördüm उसने बताया ki ben bir dağın tepesindeyim. Orada nur vardır ve benimle birlikte
Ahmediye girmeme mani olanlar aşağıdadırlar. Bugün ben beyat etmek için geldim ve biyet formu doldurdu ve जहाँ नूर ही नूर hemen çanda vermeye başladı. Mal fedakarlığında yapmaya başladı. Benim artık बहुत नीचे हैं kendi yerime ulaşmış oldum dedi. El Cezayir'den किया और साथ Muhammed Rabi adlı bir zat var. Uzun zamandan beri, bir seneden beri ben emtiye görüyordum. Başlangıçta ve Fatih Mesih Deccal ve İmam-ı Mehdi Aleyhisselam hakkında मोहम्मद राबे साहब cemaatin düşüncelerini duyduktan sonra hayret içine geçtim. देख रहा था Rüyamda Mustafa Sabit ve Şerif Bey ile birlikte bir camideyim. Dediler ki Mehdi hakkında nereden bilgi edindim? Dedim ki istihareyle. में देखा Başlangıçta Mehdi'nin geleceğini ve onunla birlikte savaşacağımı bekliyordum. कैसे मालूम हुआ Benim arkadaşlarım da beni bıraktılar ama ben aldırış etmedim. Ondan sonra ben Ahmedi oldum ama arkadaşlar beni bıraktılar. Ben hiç aldırış etmedim. Yalnız Allah-u Teala'nın rızasını istiyorum. लेकिन मुझे इनकी परवाह नहीं Ve biyet talebinde bulundu. Zimbabwe'nin दोस्तों को आप मुझे छोड़ गए muballiği yazıyor. परवाह नहीं इसकी Bizde Müslüm Youth'un, Müslüman gençliğinin bir yöneticisi cemaate katıldı. Biyet etmeden önce Hristiyan'a gitmek için onu vaftiz edeceklerdi. Papaz hastalandı. İkinci defa gün verdiler. Annesi, bunun üzerine papazın annesi hastalandı. Üçüncü gün verdiler. Çok yağmur vardı. Hiç kimse giremedi. Ondan sonra bu genç rüyada gördü ki bir toplum vardır. Ve Hz. Mesih Aleyhisselam orada bir yerde durmaktadır ve çağırıyorlar. Bu çaba sarf eder ki ona yaklaşsın ama yaklaşamaz. Bu arada gecesi ondan sonra uyandı ve Hristiyanlığı bıraktı. Biat etmeden önce bu rüya gördü ki onun bütün bedeni bir çamur içindedir. Boynuna kadar. Ve birisi onu o bataklıktan çıkarmıştır. Bizim muballik ona sordu. Sen hatırlıyor musun kim çıkardıydı seni? Onun evet ben hatırlıyorum. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi kendisine gösterildiği zaman işte bu zat beni çıkardıydı. Bu bataklıktan beni bu zat çıkarmıştı dedi. Burkina Faso'dan bizim muballik yazıyor. Kuytung adlı bir köy vardır. Bir arkadaş 65 yaşında biat etti. Biat ettikten sonra dedi ki siz gelmeden önce ben rüyamda bir zatı gördüm. Bana dedi ki Adem Aleyhisselam nazil olmuştur. Onu kabul et. Bir ay sonra aynen o zat tekrar benimle mülaki oldu ve aynı mesaj verdi bana. Adem Aleyhisselam inmiştir, onu kabul et. Detaylı olarak kendisine anlatıldı ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ismi Adem'dir. Ve bu rüyanın gerçekleştiğine çok memnun oldu ve bütün ailesini tebliğ yaptı ve 100'e yakın insanı cemaate kattı. Hala var Mısır'la bir bayan. Ben rüyamda gördüm ki ben Mehdi Aleyhisselam ve cemaatinin su üzerinde yürüdüğünü gördüm. Ben de tokalaşmak istediğimi sordum. Dediler ki dönüşte biz seni alırız aramıza. Ondan sonra ben Sufiizm'de hak aradım ama teselli bulamadım. Dedim ki benim rüyamda Sufiler söz konusu değil. Halbuki ben onları rüyamda görmüştüm. Eve gelince değişik kanallara bakmaya başladım. Birdenbire Amtiye Arabiya önüme çıktı ve hayret içinde kaldım. O kanalda ben rüyamda gördüm, zatı gördüm karşımda. Su üzerinde yüzdüğünü gördüm ve Mehdi olduğunu görmüştüm rüyamda. Ve beni de gördü halifeyi. Emirül Mu'minin diyor ki halifeleri ve kimi insanlar rüya görüyorlar. Aslında Allah-u Teala şunu söylemek istiyor ki Mesih Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra hilafetin nizamı Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bir silsilesidir, devamıdır. Porto Novo, Benin'den bir muballik bana yazıyor. Bizim evde Latife adlı bir kadın çalışıyordu.
पोर्तो नोवो birkaç gün sonra hastalandı हमारे लिखते हैं कि हमारे घर में एक ve 2-3 hafta işe girmedi. Ondan sonra İngiltere celsasına yakın आई और tekrar işe gelmeye başladı. Ve gelir gelmez dedi ki Murabi'nin karısına anlattı ki 2-3 defa rüya gördüm. का जलसा होना Bu hastalık esnasında ve büyük etkisi içindeyim. Rüya şudur ki ben çok dua ediyorum. मुरब्बी साहब कि 2-3 मरतबा मैंने मुझे ख्वाब आई है इस बीमारी के दौरान और उसका बड़ा शदीद असर Hastalık esnasında çok dua ettim ये है कि बीमारी ve dua ederek ben uyuyordum. Ya Rabbi benim günahlarımı affet ve benim kızımı şifa ver. कि Bize doğru yolda ölüm ver. Bir gün ne göreyim ki rüyamda benim odam aydınlandı. Her tarafta nur gördüm. Bu manzarayı görür görmez हमें अपने सीधे रास्ते korkuyordum daha. कि एक दिन क्या Yem çok yakışıklı bir zat, başında bir sarık olan büyük bir zat benim odama girdi ve beni çağırdı. देखकर अभी O gün o manzarayı gördüm. Sonra 3-4 gün sonra aynı manzarayı tekrar gördüm. मामा पहने हुए बुजुर्ग जाहिर हुए और मुझे अपनी तरफ बुला रहे हैं उस दिन की नज़ारा Beyaz bir eve girdi o zat 4 दिन के बाद ve insanların elini tutarak nasihatlerde bulundu. Orada bir sürü siyah ve beyaz insanlar var. Her nesilden insanlar var. बड़े सफेद घर में Kelimeler tekrar ediyorlar o zatın altında ve o da Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında söz sarf ediyorlar, konuşuyorlar. Bu bayan geldi ve rüyasını anlattı. और बाद में Murabbi Bey'in karısı होकर o gün celsa vardı. बारे में बात İngiltere'de alemi biyet vardı. Biyet vardı, alemi biyet. आई और इन्होंने Ben ona dedim ki मुरब्बी साहब की अहलिया को कि उस दिन zannederim जलसा यूके में senin bahsettiğini getir, camiye getir, orada biyet olmaktadır, oraya götürelim. तो कहते हैं मैंने उसको कहा कि Bayan Murabbi Bey'in karısıyla birlikte camiye girdi मुझे लगता है कि जिस तरह की बात तुम ve कर रही हो, emtiyede उसको वहाँ ले आओ manzara görür görmez जहाँ sık बैत sık हो रही है karısının dizleri üzerine el vururdu ve derdi ki rüyamda ben bu manzarayı görmüştüm. जो नज़ारा मामा। करती थी बार बार इनकी अहलिया के Bu alemi biyet başlayınca थी कि मामा बिल्कुल यही मैंने देखा है वहाँ अफ्रीका में beyaz bir çadırda किसी बुरा बुलाना हो औरत को तो मामा कहते हैं तो फिर कहते ben हैं girdim. कि जब आदमी बैत शुरू Bu हुई, kadın dedi ki bu zat idi benim rüyamda bana görünmüş olan मार्की में ve beyaz bir eve girdi. Marki'nin çadır beyaz idi. Birçok insan var. Sonra onu görünce यही वो शख्स था जो çok memnun oldu. Bütün rüyayı teselli ile tekrar anlattı. Murabbi Bey dedi ki ben ona anlattım. Allah-u Teala sana yol göstermiştir açık bir şekilde. घर पहुंचने पर सारा Şimdi बड़ी तसल्ली से फिर दोबारा से Mehdi Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine katıl सब कहते हैं मैंने जो समझाया ve senin meselelerin çözümü de budur. बड़ी वजाहत से की है Doğru bir şekilde katıl. ये इमाम मेहदी की जमात की Çünkü halife bizzat seni gelerek seni çağırmıştır. Mutlaka düşünmen lazım. Ben kelimeleri tekrarlamış bulunuyorum. Fakat ben tekrar cevap vereceğim düşünerek. खलीफा वक्त ने खुदा Acaba biat edecek miyim, etmeyecek miyim? Eve gidince anne babasıyla konuştu. Babası öfkelendi. Biz seni bu gün için mi doğurmuştu? Anne babasının dininden cayıyorsun. इनको बताया Kısacası वो इनकी बड़ी उम्र थी bir gün geldi, बुढ़ापे में थे ağladı. वालिद बड़े नाराज हुए कि तुम्हें इस दिन के लिए O tekrar benim rüyama gelmiştir bu zat. बाप दादा के दिन से मुनरिफ हो रही हो Yani halife beni gördü diyor Emirül Müminin rüyasında. और रो पड़ी Muhammed hakkında anlatıyor ve diyor ki bana gel सामने आए हैं sallallahu aleyhi ve sellem. यानी Senin necatin bundadır. Onun için ben मुझे देखा उन्होंने korku içindeyim. Ölüm nasıl bana gelir? मोहम्मद का बताते हैं और जोर देते 50 yaşımı geçtim. Onun için karar verdim. Şimdi निजात है ben Ahmediye cemaatine mutlaka gireceğim. परेशान हूँ पता Babam नहीं मुझे कैसे आ घेरे beni kabir azabından kurtarmayacaktır. Böylece इसलिए मैंने फैसला tam olarak cemaate katıldı ve çanda vermeye de başladı aldığı maaştan. मेरे बाप ने तो कब्र Allah-u Teala चुनाचे
उन्होंने सच्चे दिल से बैत कर ली है। Bu doğruluğu kalplere indirmek için gösterdiği manzaralar çoktur. Bunları tam olarak beyan etmem mümkün değil. Celsa gelmektedir. Bu celsanın bazı olaylarını orada da göreceksiniz. Allah-u Teala'nın lütuflarının, yağmurunun indiğini göreceksiniz. Fakat hepsini toplayan bilmemiz mümkün değil. Daha önce de söylediğimiz gibi yıl esnasında ben şimdi bundan bahsetmeye başladım ki bu yeni gelenler için ve kendi imanlarımızı kuvvetlendirmek için dahi dua edelim. Ve Allah-u Teala'nın bu lütuflarına hamd edelim ona ve şükür edelim. Yüce Allah yalnız kendi lütfuyla bize doğru yolunu göstermektedir. Ve bize doğruluk nasip etmiştir. Allah-u Teala kendi lütuflarını, manzaralarını daima bize bu manzaraları göstermeye devam etsin. Ve hepimiz ve yeni gelenler dahi onlara da sebate kadem versin. Yani kuvvet versin. Bazı mollalar yeryüzünde yürüyerek cemaat aleyhinde cemaatini söverek hayırlı insanları cemaatten caydırmak istiyorlar. Onlara ben Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kelimeleriyle diyorum. Bir yerde diyor ki uyanlar uyanın. Gafiller kalkın. Bir inkılabı azim vakti gelmiştir. Bu ağlamak zamanıdır, uyumak zamanı değil. Tezerrü zamanıdır, alay zamanı değil. Tekfir etme zamanı değil. Dua edin ki Allah-u Teala size gözler nasip etsin ki bu karanlığı tam olarak görebilirsiniz. Ve Allah-u Teala'nın rahmetinin indirdiği bu karanlığı yok etmek için hazırladığı nuru da görebilirsiniz. Geceleyin kalkınız ve Allah-u Teala'dan hidayet isteyiniz ve bu Allah ilahi cemaati yok etmek için beddua etmeyin ve planlarda kurmayın. Allah-u Teala sizin gafletinize bağlı değildir. Sizin dimalarınızın ahmaklıklarını size gösterecek ve kuluna yardım edecektir. Ve bu ağacı asla kesmeyecektir. Kendi eliyle onu dikmiştir. Aranızdan hiç kimse onu ağaç meyve beklediği bir ağacı kesebilir mi? Sonra Erhamur Rahimin olan Allah bu ağacı nasıl kesebilir ki onun meyvelerini beklemektedir o mübarek günü. Allah-u Teala insanlara bu mesajı anlamalarını kendilerine nasip etsin. Amin. Şimdi birkaç cenaze vardır. Cuma namazından sonra ben kıldıracağım. Biraz beyan etmek istiyorum. Birincisi Doktor Seyyid Faruk Ahmet Bey, Seyyid Muhyiddin Ahmet'in Hindistanlı'nın oğluydu. Birmingham'da yaşıyordu. 6 Temmuz ölmüştür. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Doktor diplomasını aldıktan sonra 1958 senesinde Patna Üniversitesi'nden almıştı. 1964 senesinde İngiltere'ye geldi. Royal College of Surgeon'da tahsil gördü ve GP olarak görev yaptı. Çok vefalı, ihlas sahibi bir kimseydi. Dahi ilallah idi. Birçok aileyi Ahmediye cemaatine kattı. Tebliğ sekreteri Zaim Ansarullah, Sadr Cemaat ve Regional Amir olarak hizmet etti. Mal fedakarlığında da daima ön saflarda bulunurdu. Ama amareti esnasında Midland'da, Birmingham'da bir cami yaptı ve diğer camilerin yapımına da yardımcı oldu. Musi idi. Onun küçük kardeşi Seyyid Laik Ahmet 28 Mayıs'ta geçen sene ki olayda şehit olmuştu. Bütün ailesi ihlas sahibi kimselerin ailesidir. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin. İkincisi Sıddika Kudsiye, Rana Hifazet Ahmet Siyalkot'un karısıydı. Bunun bir oğlu Rana Sabahat Ahmet Murabbi'dir. Bugünlerde Nezaret-i İslah-ı Rişad'da görev başındadır.
21 Mart और इनके एक vefat बेटे etti 57 senesinde. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O hocaydı. Bir tek aile vardı Ahmedi köyde. Bunun neticesinde birçok bela zamanı geldi ama daima sabit kaldı. Cemaat ile ihlas ve vefa alakası vardı. Hayırlı bir bayan, namazı kılan, davet ilallah yapan, çanda veren, tesettürü tam olarak yapan, musiye bir bayandı. Üçüncüsü Şahid Murid Talpur, Nur Ahmed Talpur Hyderabad'ın oğlu idi. Güney Avustralya'daydı, Adelaide'de. 2 Haziran'da evin önünde öldü, 38 yaşında idi. O ve onun oğlu Hyderabad'ın amiri olarak görev yaptı, Nur Ahmed Talpur. Elektrik mühendisiydi. Pakistan'da da bir görev yaptı. Ondan sonra Avustralya'ya geldi ve orada da bir şirkette bir analist olarak görev başındaydı. Pakistan'da da kayıt meclis görevini yapmıştı. Ve ilk kayıtlardandı. Alemi inami almıştı. Kotri Camii'yi kururken 22 kişiyi esir alındı. Onlardan birisi de kendisiydi. Onun babası ve avukat idi. Onun neticesinde bu adalete geldiği zaman bazen polis buna sandalye verir. Fakat o da diğer zatları oraya oturturdu. Bir defa hakim bana dedi ki ben sizin oğlunuzu bırakıyorum. Babası da ihlas sahibi birisiydi. Benim için 22 kişi hepsi benim oğlumdu. Ya hepsini bırak yahut da benim oğlumu da bırakma. Bu vefalı bir şekilde Ahmediye cemaatine bağlı olan bir ailedir. Latifabad'ın 3 genci daima arabasıyla birlikte 8 sene mahkemeye kadar götürdü ve geri getirdi. 1989 senesinde Avustralya'ya gitti ve orada da Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin hizmetini yapmaktadır. Sekreteri Umur-i Amme, Genel Sekreter, Talim Sekreteri, Adalet Camisi'nin komitesinin bir üyesiydi. Komitelerle birlikte bir yeri görmek için geldiydi. Dönüyordu ama bir kazada vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. İtaat eden, cemaat nizamına bağlı olan bir zat idi. Hangi iş verilirse tam içtenlikle yapardı onu. Onun vefatı dahi cemaat hizmeti esnasında olmuştur. Ve büyük bir onurdur bu. Ahlak, güzel ahlak sahibi, ibadet eden, ihtiyaç sahibi olanlara gizli bir şekilde yardım eder. Herkese saygı gösterir. Cemaatin sevgisi vardı, saygısı vardı. Her insana saygı gösterirdi. Özellikle yöneticilere çok saygı gösterirdi. Musi idi. Allah-u Teala onun derecelerini yüceltsin. Karısı dışında 3 tane kız vardır. Allah-u Teala bütün bu vefat etmiş olanların cenazelerini kıldıracağım. Allah-u Teala hepsinin derecelerini yükseltsin. इंशाल्लाह अभी नमाज जुमा के बाद पढ़ाऊँगा अल्लाह ताला सबके दर्जात बुलंद करे अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر